chini je siddhanto, Bharatiya Janata Party ni loge jogdan wngnani ba Bharatiya Janata Party ni loge, Bharatiya Janata Party ni Narendra Modi ji ni netritwo bai je kaham samung jati jonojati hoite pura Tripura rajyo no ekta ek Tripura shrestho Tripura khainani bagwi je kaham samung choli tongo, o kaham samung no support khaiwi Bharatiya Janata Party ni je bini je ekta adorsho niti tongo, o niti adorsho bai biswas wngwi se norok paijak, o aswk mane bada bipoti par wngwi, oboni bagwi norok jotono aro ekbar tei aisa jotono khulumbaikha. Bharatiya Janata Party mane development, hamkrai jotoni bagwi. Onek jonojati hamkrai ni kok sawi onek political party tongo. Je somosto political party ni neta rok, netri rok, chini Tiprasa rok ni, chini tribal, chini jonojati area o tongnai rok ni, ADC elaka o tongnai rok ni ba ADC elaka no develop khainani kok sao borok. Kintu je somoi MLA wngnai, MDC wngnai, joto kok hamkrai hamkrai kok borok phugwi thango. Thik de ani kok? Thik de? Thik de na thik ya sadi? Thik de ani kok? Thik wngkhe ekta kaisa ekta hatali rwdi. Mane obo kokno support khaiwi. Hinkhe phugwi thango borok. Tamoni phugwi thango? Chwng tabuk ADC ni sorkar wngmani pore election, chini je 2023 ni je Bidhan Sabha ni election, obo election paimani, thangnani pore chwng nukjak jaga jaga o je Tipra Motha ni je MDC rok tongo, MLA rok tongo, borok kintu elaka o phaiya. Borok tongo Agartala o, bibhinno jar jar ni nok tongo ba MLA hostel tongo ba bibhinno jaga o kono kono neta netri rok beraiwi se tongo, bibhinno naithok naithok jaga nugwi se tongo, berai beraiwi. Thik de ani kok? Onek potro potrika o chwng nugo je MLA tabuk elaka o phaiya, MDC tabuk elaka o phaiya, hinkhe boro thangkha, khomota mangnani pore bo chupchap wngkha, joto Tiprasa rokni hamkraini kok bo phugwi thangkha. Hinkhe Narendra Modi ji no bodnam khaio borok, chini Bharatiya Janata Party no bodnam khaio je Bharatiya Janata Party Tiprasa rokni bagwi samung khaya. Tamoni samung khaya? Chwng jodi proshno khai khe, kono uttor rimaya borok. Jemon, jodi Narendra Modi ji chini Tiprasa rokni bagwi chinta khaya khe, ei je mairung free chwng mangwi tongo, mairung free subo subo mang, yak tisa di kisa. Mairung free subo subo mang. Joto mano. Hinkhe borok tamoni sao je jonojati rok ba Tiprasa rokni bagwi Bharatiya Janata Party samung khaya hinoi. Obo kok? Misa kotha hoile ki koi? He? Kok borok bai. Tatal, tatal kok. Misa hinkhe tatal na? Tatal kok. Obo tatal kok je BJP jonojatini bagwi, Tiprasa rokni bagwi samung khaya kok, obo tatal kok. Sotto kok wngkha Bharatiya Janata Party Narendra Modi ji ni netritwe pura, sudumatro Tripura rajyo, Tripura haste ni je borok rok tongo, o borok ni bagwi ya. Joto Bharat hani je chini jonogon tongo, joto jonogon ni bagwi Narendra Modi ji samung khaiwi tongo. Magna mairung hoite suru khaiwi nok, Pradhan Mantri Awas Yojana ni nok, sobo sobo nok mang, ke ke ghor paise? Ghor, Pradhan Mantri Awas Yojana ni nok sobo sobo mankha? Sobo sobo mankha? Kisa yak tisa di kosto khai. Ei, asuk oro holo asuk jaga asuk borok Pradhan Mantri Awas Yojana ni nok mankha hinkhe borok tamo khe hin je Narendra Modi ji jonojati borok ni bagwi samung khaya hinoi. Obo bo tatal kok. Mane ekta, duita, tinta khaio proman je Narendra Modi ji jotoni bagwi samung khaiwi tongo. Nini bibhinno sujog subida, jemon Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, patta rang, pattani rang, ADC elaka o hinkhe pattani rang, Phattani rang 2000, 2000 khaiye tin kisti o 6000 rang protyek bosore. Sobo sobo mang? Ke ke paise ektu hat tule naraktu. Kaisa borokno 1 taka te rika, rang khoksa te rika, 1 টাকাও দিতে পারে না, 1 টাকাও দিতে পারে না। কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টি কোটি কোটি borokno, lakh lakh borokno rang rioi tongo, mairung rioi tongo, onek sujog subida rioi tongo. Obo kokno support khaioi, o kokno bujioi, o kokno manioi, norok aswk bada bipotti par wngwi se oro phaijak. Oboni bagwi ang norok jotono, norok jotono lamsogo. Bangla koitam? Eh? Chakma koitam na, Chakma to ekhane nai. আমি এখনো ককবরক শিখতাছি। অনেক নেতা, অনেক নেতা Tiprasa rokni bagwi thansa wngnai nangnai, fight khainai nangnai, ong nangnai, soba nangnai, hei nangnai sago kintu. Kintu Kokborok sai maya. Thik de ani kok? Ang Chakma wngwi se Kokborok sai mano. মানে তারা থেকে আরো বেশি ভালো কইতে পারি আমি। তারা তো এটাও কইতে পারে না। এরপরে কয়, আমরা জনজাতি, মানে Tiprasa rokni bagwi sentiment, sentiment, sentiment bai se borok rajniti khaio. Jukti bai se kono kichu kwrwi. Practically kono kichu kwrwi. Ekmatro je tongo, obo wngkha sentiment. Tamo sentiment? Jati, jatini sentiment. Jatini sentiment bai MLA wngnai, MDC wngnai, joto kichu phugwi tangnai. সব ভুলে যাইব। আমি আমার বক্তব্য দীর্ঘায়িত করতাম না। আমরা মাননীয় প্রদেশ প্রেসিডেন্ট রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়।